Kòrda bo, nos ta parti di Komunidat Europeo. Nos ta parti di Reino Hulandes ku a sali hopi fuerte kontra di Rusia. Ya kaba preis di barí a sali di 97 bai 65 dòler. Ya kaba análisis merikano ta bisa bo ku tenshonnan kosto di bida na Merka ta bai subi foral p'e parti di gasolin, diesel i energia. Dus esei ke ben ku nos ku no tin refineria wòki, ku no tin laso ku Venezuela, mester kumpra petroli, mester kumpra gasolin ku tur e kosnan ei riba merkado liber. Dus esei ke men ku seka nos preisnan ta bolbe subi. Anto dor ku seka nos no tin kontrol riba spekulashon, segun mi for di mañan bo ta ripará ku preisnan den supermerkado a subi i nan ta bukia riba e guera di Ukraina. Ke men e análisis di mi ta awor aki, lòs ki ta pasa na Ukraina, Kòrsou mester kuminsá prepará su mes. Prome Minister mester lanta un grupo chikitu pa analisá ki konsekuensha ekonómiko, soshal i finansiero e kos aki tin pa nos. No lubidá ku nos ta den e bendita Covid aki, nos ta bringando ku un bendita koho, anta awor aki ta bin mas doló di kabes serka. Dus, segun mi, Minister mester tin alo mes un raad van Minister pa BBD, duna un, bo sa Bureau Buitenlandse Betrekking, pero tambe nos servisio di inteligensha. Dikon nos ta bisia di Venezuela? Mi sa ku bo a ripará ku Nicolas Maduro a bisa, Shonnan, ami ta kompletamente di akuerdo ku Rusia. Mi sa ku bo sa ripará ku un luna i mei pasá Nicaragua a bisa e ta kompletamente di akuerdo ku China. Dikon? Meskos ku China a bisa ku Ukraina, meskos Xi Jinping a bisa di Taiwan. Anto ta dos poder ku tin mas forsa ku e poder merikano. Dus, bo mester tene kuenta ku tur e kos paso Rusia tampoko mal mirá, pero China ta e mucha muhé ku tur hende ke bia tene su man. Tur hende ke hasi negoshi ku China. Dus, bo tin bay ripará ku hopi di nos na Kòrsou ku ta bestel kos for di China. Ya kaba nos ta tin e dolor di kabes di e e retraso. Awor aki nos por haña nos ku mas retraso. Entonces si mi ta kere gobierno di Kòrsou mester pega tinu, bo mester panikiá, pero bo mester kuminsá hamster algun di bo produktonan básiko pasobra esaki tin mas influensha ku covid lo tin.